þá ættir þú ekki að verða sveikinn af vinningi dagsins. Alls ekki. Sem ekkert annað en fullt glas af sjóðandi heitu kaffi. Þú lýgur. Nei. Ég bara held ekki vatni hérna. Tvíuð ekki þekktur fyrir að ljúga. Nei, einmitt. Þetta var... Og Guðmundur, hér sko hann, Jón að drjúpa á kaffinu eins og stendur. Já. Þannig að það eins gott að þú flýtir þér hingað upp á X áður en Jón klárar kaffið. Það væri nú ekki gaman. Þetta er svo gott kaffi, maður alveg. Ég kem bara rætt nál. Já. Þú kemur bara núna Guðmundur og drekkur það sem eftir af kaffinu. Já. Ólgandi kaffisopi, morgunsárið. Kaffisopi og svo sjáum við til hvort þú ferð að eiga glasið. Ég held ekki sem ég mæti.